ihatag kaniyang kalinaw nga magdako siyang mahadlokon kanimo, mahadlokon sa iyang mga ginikanan, magban sa iyang mga iyaag, mga apuhan, Lord. Ihatag kaniyang kalinaw nga magdako siya, Lord. Ihatagi siyang kahadlok ug respeto sa isig katao, Lord God, kay ikaw ang among dalangpan sa tanan. Ikaw magagayad kaniya nga magdako siya, Lord, nga ligon siya panglawas ug inikay siya sa mga disgrasya kanunay uban sa ginikanan amahan ug kaming tanan nagalirong nining mga pagkaon, Lord, nga gi-share kaniya. Salamat kay amahan, busgon mo kami kini kay wala kami may kining tanan, Lord, akong balik mo maya kanimo sa ngalan ni Jesus. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Blow na. I-blow ta na. Ano yun pa? Mutaas akong ilong. Sige, dali. Sige. Ito nang. Sige, go. Yay, napaisa. Sige. Sige. Kusga, Jun. Tabangin na yan. Sige, go. Yay! Happy birthday to you. Usay maestro ya. Unsa may kaingon sa ila? Salamat sa lahat. Salamat sa lahat.